may santo nga espiritu. Datayo amin kakabsat nakirelasyon tayo, nakimaysa tayo. Awan din naman na atati literal nga nakiasawa. Ngano nakiasawa kan, naan niya di jay takder iti asawang, naan niya di bibiyag kapag bibiyagan di asawa. Bigat kinamay di mo natin nga rudno ka iti sapata iti agkasar ken tildet do asmart kasta tayo kakabsat ket maysa dati nga pakimaysaan tayo ti Apo nga di espiritu iti Dios nga kayat nakahankanayon tayo nga mapakpakan dati met kakabsat ti bibiro ken ni Apo kanya tayo nga amoy kakabsat ti nakaladladingit nakatado nga namati agpay sumungkunada nga nakikallay sana kada relasyon ko ken ni Apo yung kakabsat awan di makitam nga makimaymay sa di espiritu na yan ti espiritu iti Dios naan niya di kakabsat dati ti kasapulan, ti tumunggal may sa kanya tay kakabsat, kasi ti panaki may satay iti Diyos, kasi kakabsat, dati kaya ti ngabuntudan eh. Kat iti nakasaksakit iti parta iti Apo, sakalang makimay sa iti namati, no? Agnamay, no positibo. Nung ito no agad ibibirigatan, kasi awan din naman na dati nag-asawa. Nung makarek na itirigatin ti asawa na agawid yan ni inang na. Kasta kakabsat tinagado nga namati. Nakikalay sa nga kunada nung nagsusublidan iti lubong. Kalpasan nga nakikalay sa naborn na ginabaptize ko na nagsusublidan ko ng tilubong. Wala nakakabsat ito'y ta saan yun nakuha iti bagiyo. Yung nakimay siya na tayo na rod. Aldaw kakabsat at da iti pagsakulin at Diyos makasanutay nga makimay sa kanya. Nakitmay sa kakabsat detoy. Dagi pa nang takantay kakabsat iti kararwa tayo. Bilang ginatangon kakabsat iti dara ni Kristo. Amen. Anusan tayo dati kakabsat, aramidon tayo. Total ko na iti Biblia, dahil tayo kakabsat na aramidon tayo. Apag biit laang ato yun. Apag kanito lang dati yung kakabsat na managiptor tayo, kapanan surot ti kayat iti Apo. Total kakabsat, ti imaldin tayo, tatapanunan tayo, agnanayon, di awidan tayo nga biyag. Na di ko makakabsat, iti maawidan tayo. Nga sapay ta, victory tayo amin, na maawidan tayo di jay. Amen. Iyawat tayo magkakarsat, dati maaramid tayo iti Diyos, sabay hindi nga sagrapon manin, iti nasantuan, nga sasauna, idalan na tayo kakabsat, ni Sister Pising, kat agtakdor tayo amin kakabsat. Diyos amani ang nakakay kami ng Diyos. Kasi kami manin ako, may daw pinagawat ng masalita. Kasi kalagyaman niya ako dahil ka nakakarayon. Kadagiti ipapain mo kada kami, karong ako, ako. Igsami ako Diyos, at lang kanito ako Diyos, at nakadamon kami manin, dito ayan, dito balay, na pag-inadalan ni ako, kasamot na ganyaman kami ako, dito mga kapagsak ni, na dinanong mi, nga nasalong at damot ako Diyos na dinanong mi, kasamot ako Diyos kada kami. Lord, tulungan mo ako, tulungan mo sa ako Diyos kada kami, na dito sasaong ka di, kaya kami ako Diyos na mangugan, itakay pa ay ako, ito ka nakaawat ni, Espiritu ako ito ka nakaawat, dahil ipisirid niya ako Diyos kada dito sasaong, kapitas ka ako, daan kang ako ito, naan-anay na sweet ka dahil mga dahil ito sasaulong ka mga Lord, awan ako ito dagang niyo kami maawatan dahil sasaong tulungan na kami ng ako Diyos ikan na kami ako, ito Espiritu ito ka nagmaymay sa Espiritu ako, ito na nagta na Espiritu ako kadikita ng mga kapatid tulungan mo ako kanitin sa herong itatan na niya ako rin kumonsahin na ikadalan na ako ikadalan mo kung tuwa na ikam ako ikinan anay nasirip na ako ikan na ka ilawag na ako Diyos na naimbag kadalang na ako Diyos marami niya ako dalos ang kahipay ako tupuso ng pamilok ni dapat na itikas ka ako Diyos na dalos kami maikarita di ako nga umawat kung pakaikargaan sa tulungan na kami ng ako Diyos sa kanayon, si kapatid ako itimang bendisyon, kami ito maarami ni si pa ako, itang kanayon na makikadro ako Diyos kada kami kadagiti kinakapoy ni ako, tulungan na kampani saan na kam ako kadugay-bayan nga yadayo kami ako ka kundi close na kami ako kibinin na kami ako Diyos na pada-pada yung gana kanya makadamang kami ako di kapagayang mga kami ikan na kami ako, ikikir ni ako kadi nga makatangtun kami kadagiti sa unang kang ako na manusa tulungan na kami ako kung kanayon kung ang babay kasi ako na kung kanayon si pa ako ang pamalang pangituloy dito
iti apo iti pagkakita, marami din niya tutulungan na kami na pagkakayo, kapulitas ka, makapag ipinapigsa kami apo Diyos, para ako, saan mo yung liwayan mo ito na sa Diyos. Kapit mo yung babae na Lord, sa mga apo, tinatanong sa iyo, naunang apo ko, wala pang kayo na ang sige para apo ko. Tulungan na kami Lord, ipain sa Santo, may suyo, tumulong ka na kami apo namin. Kasama si Almeres, Lord, sa kami ako, pagdaway na lapis sa Espiritu, tinatanong ako na maka-asimate na ba na Bonalis John. Kablawak na rin kakabsat, itinimbag na maliwa mo niti mong galgay sa kanya. Kayo, Ken. Tayo, trubyan kakabsat, itinintay na pagin na dalan, itinintay din na maliwa. Amuyo kakabsat, pud mo na unay na iti pangdot iti Diyos, iti tunggal may sa kanya tayo, kas bilang nga namati. Ken patuloy kakabsat nga makaranranas iti kinaimbag na, iti parabor na, iti tsansa kakabsat nga iti amo. Ken no apay kakabsat nga di inadal tayo iti na minsan nga, kayat iti Diyos nga mapagtagumpayan tayo kumanya, di kakabsat, di kamrunaan nga kalaban tayo, kas namati. Haan nga tilubong kuna nakakabsat, haan nga iti pan nakabalin ni Satanas no dikit di dirot iti lasag tayo. Kaya't iti Diyos kakabsat nga mapagbaligyan tayo dayjay ta at dagayan kakabsat iti kakalikaguman na kasbilang na mati. Ket adda pa iti tsansa ken panawen kakabsat iti na ket magtengan tayo kuma. Dayjay kuna na dito kakabsat may kadwa nga Pedro chapter 3 verse 18. Kuna na dito kakabsat dayta tiin tayo nga dalin. Second Peter chapter 3 verse 18 kuna na dito sa kabsat. No saan ket arumang ay kayo kuma iti grasya ken iti panangammo ken ni Apo tayo ken manangisalakan a Hesukristo ken kuana maited kumati panagdaydayaw ita ken iti agnanayon. Amen. Kakabsat anya iti kalkalikaguman iti Dios kas namati haan gayang kakabsat nga umdas ken DJ Puston nga namati tayon iti Apo, nakimaysa tayon, nabayag tayon kakabsat nga, naturingan nga, Kristiyano, wanuan anak iti Diyos. No di ket di, kalkalikaguman iti Apo kakabsat, di ko na nga, panagrangay, ken, panagtalinaod iti grasya iti Diyos. Tangamin kakabsat, amo tayo met, iti maud-uding aldaw, anya iti padto iti Biblia, kunana iti Daniel chapter 12 verse 10, Revelation chapter 22 verse 11 nga kunana DJ kakabsat nga iti kinadakes ti managdakdakes dumakdakes pay iti kinakillo dagiti nakilkillo pay wenno nakarupay kakabsat iti kinadakes ket kakabsat datayo kakabsat nga inayaban iti Dios manipud iti sepnget anya iti kalkalikaguman kuma iti Apo. Agpatinggalang baka kabsat nga naayaban tayo, agpatinggalang baka kabsat nga namati tayo, agingga na lang baka kabsat nga nakimaysatay ken ni Kristo, haan ko makakabsat, no kasano kuma nga kunana jay, dagiti managdakdakes, lalo da magpakpakadakes, si tayo kumamag kakabsat, kaya't mo't iti Diyos, dedi kinaimbag, nga adda kanya tayo, umimimbag pay. Amen? Dedi kinalentag tayo kakabsat, nalenlentag pay kuma, kunana di kakabsat. Dedi kinatarnaw, ti puso tayo kakabsat nga nakimay sa kanya Kristo. Mataginayon kumakit, natartarnaw pay kuma, kunana di kakabsat. Habang kunana adda pay ti grasya, ken makita tayo nga dagiti al daw, dakes da na kakabsat. Haan gayang kakabsat nga, makin sapat na namati tayo. Mudiket di, habang iti kalkalikaguman iti Diyos, ti panggap iti grasya iti Diyos, ti suday pa kunana. Nga DJ kinalintag tayo, nalinlintag tayo kuma. DJ kinadalos tayo kakabsat, iti damo tayo nga namati. Haan nga DJ, nadalos tayo, tapos agpakpakarugit tayo manin. Haan kakabsat, no di kat di,
Nadaldalos tayo kumawin mo na taranaw tayo kumakay. Di kinalintad tayo kung makakabsat, agpakpakalintad tayo. Kapay kakabsat, isungarod nga day ti mabasbasa tayo iti Biblia. Manipod iti Old Testament, aging gana iti New Testament, nga anya kakabsat, kung na iti amo, na agtalinaud kayo kumanga si titubger. Haan nga magaraw, idi damo kakabsat, maawatan iti Diyos. Nga addaan kayo iti pinakapoy. Nung kakabsat, habang tumabumaybayag ti panag na tayo, habang nga umas-asa din tayo kakabsat, iti panungpalan, iti panag na tayo, han kumakakabsat nga pakapoy, di kasasaad tayo. No, di ko na natin kakabsat nga, tumibtibay, tumaptatag, no, tumugtagkir tayo kuma. Amen? Hangkit di kakabsat na hindi daw mo nagmayag, tikapit tayo iti Diyos yung habang bumaybayag. Lumaw-luwag. Aging gana nga iti kaadwan kakabsat, totally na nakaigbato. Amen? Kanya kay kakabsat, kung nga iti 1 Corinthians 16:13, ano yung baga na kayo, kan kayo kung mga alis to nga, magaraw, nudigat di ko nga na di kakabsat, agpakalakas kan, agpakatapang, kung na kay kakabsat iti Joshua chapter 1. Nung anya kakabsat iti mapaspasama. Makikita ka di kakabsat iti Diyos na di ko na nato nga kakalikaguman na nga panagrang ay wano kakabsat. Sa balit yung rumang ay. Anya pa kung na nakakabsat iti sao iti apo, Colossus chapter 3 verse 16, adwan kuma, mapno kay kuma iti sasao ni Kristo. Nung kakabsat, iti nakaladladingin. Mano nga tawanan, iti unag iti kapilya, mano tawanan na namati. Awan pa'y may kabesa na nga versikulo. Kakabsat, Pastor ka di pa nagrangay, adda ka di pa nagrangay. Kat anya iti ko na iti apo, magno kayo, taapay kakabsat, adda ka di pagdaksan na, nukurang kayo, nabasit iti, amo kayo masasawi iti Diyos. Nung ni Kristo, garod kakabsat, iti inusar ni Satanas nga, kanya na, anak pa iti Diyos, amo na, nga isuna iti kabuuan, iti katwiran iti Diyos, kayat na pa'y nga alilawan, kayat na pa'y nga dayaan, gapo iti, sao iti apo, Matthew chapter 4, nung gapo na full iti panunot ken iti puso ni Kristo. Adda kadipuwang kakabsat ni Satanas. Awan. Isu nga kakabsat, maysa nga kayat iti Diyos nga rumang ay kumamot kanya tayo. Di sasao iti Diyos, kaditamot lang kakabsat iti paggapuan iti pigsa ken kirid tayo. Han kadi kakabsat nga ibagbaga tayo, iti sao iti apo, isu iti taraon tayo. Amen? Iti sao iti apo, isu iti agas tayo nga na espiritual, inyapay kakabsat, iti sao iti apo, isu iti mapatayo nga magmag na aglaklakbay iti daytoy nga lubong. Ket kasano kakabsat no kurang awanan tayo met iti sasao iti Dios. Hanga narangay, hanga nabaknang iti panunot ken iti puso tayo. Kakabsat anya iti pigsa tayo, anya iti aramaten tayo nga giya, anya iti usaren tayo nga mangigahid kanya tayo nga agturong di pagarian iti langit. Ket dito'y lubong kakabsat, nagado nga agsasanga, nga dalan, spiritually. Nagado nga mabalin, nga pakayaw-awanan tayo. Ket no awan kakabsat, iti spiritual nga mapa, iti sapat, iti panunot ken iti puso tayo kakabsat. Hanga nabaknang, kurang tayo, awanan tayo. Ay kakabsat, pagtungpalan tayo. Baka di pagpagarup tayo nga dalan nga nalintag. Prinsipyo, pagtumpayan na, pakatayan mo, pakaisagmang kalupi, kararwa tayo. Iso nga kung nga nakakabsat, iti rumang ay kuma. Iso nga rin kakabsat, nga tunggal agad-adal tayo, hangkadi nga, isursurat tayo. Ano iti pangdot tayo kakabsat, tapnuhan tayo nga, malipatan. Tapno intulo, adda kakabsat, iti pangipasaran, iti Diyos kanya tayo, DJ, sublianan tayo nga, adalon, basaon, lagipon. Mausarin tayo kakabsat, kadagay, mapadpadasan tayo. Amen. Tatlo kakabsat. Sa bali, itinagyan, iti panunot tayo. Anya iti nalablabig nga mapasama. Anya kadli ko na ni Apostol Pablo kakabsat. Filipos chapter 4, verse 8, aging gana iti verse 9.
Anyaman nga banbanag kuna na nga napudno. Anyaman nga banbanag nga nalenteg. Dagiti anyaman nga banbanag nga nadayaw. Ket anya dagiti kakabsat dagitoy nilaon iti sasaol iti Apo. Isu kuma iti mga occupy ti panunot tayo kakabsat. Isu kuma iti nabakang iti puso tayo tapnon anya kakabsat. Ada iti panagrang ay kakabsat dayday. Kararwa kayo. Anya pay kakabsat kunana daytoy di kan kanayon tayo nga adalon. Haan nga umgas kakabsat nga namati tayo no di ket di adda iti mission tayo kakabsat nga abuton tayo. Adda iti goal iti tunggal may sa kanya tayo. Hangad talinood nga baby. Hangad talinood nga growing. No di ket di kakabsat dayday. Natangto na no mature. At day kakabsat, day di kunana to nga habang adda iti grasya, adda iti parabol iti Apo kunana rumang ay kay kuma. Day di magtunon kayo kakabsat iti. Day ta ti panggut na kakabsat, apay. Apay kakabsat nga day ta ti kalkalikabuman iti Diyos. Mun kakabsat, umun-una-unay, kunana ditoy, Efeso chapter 6, verse 10. Anya iti pangdot iti Diyos kakabsat, apay nga kayat na nga rumang ay tayo. Apay nga kayat na nga makapagtalinaod tayo kuma. Iti pan nakikaykay sa tay ken ni Kristo. Kunana dito'y kakabsat. Efeso chapter 6, verse 10. Nagingga nakakabsat iti 12. Panungpalan nakakabsat, agsariket-ket kayo iti Apo, ken iti piksa iti pan nakabalin na. Ikawes yu iti amin akabal, anadyusan, tapno mabalin yu ti agtalinaed, abumusur kadagiti, pangalilaw iti sairo. Kati pan nakidangadang kayo, saan amay busur iti lasag ken iti kendara, udiket kadagiti ar-ari, kadagiti man nakabalin, kadagiti agturay iti lubong, daytoy asipnget, kadagiti espiritu ti kinadakes ijay, nga to, kakabsat, inaldaw-aldaw makidangdangadang kayo, hamkadi. Idinagrugi tayo kakabsat nga nakimaysan, kalay sa akin ni Apo tayo, haan kakabsat nga, kung kuna tayo playground iti simrekan tayo, haan kakabsat nga ay ayam, no di ket di matindi kakabsat nga labanan. Ket anya iti panggap iti Diyos kakabsat nga kayat na nga rumang ay kumadi di kararwa tayo. Haan nga agtalilad nga nakapoy no di ket di pumigsa, kumirid kakabsat. Wenta sumangsango tay kakabsat iti matindi nga labanan. Kunana to'y kakabsat pan nakidangadang. Ket haan kunana nga babaan iti takyag ken dara. No di ket di kunana iti kalaban tayo na espirituan, iti dangadangan tayo na espirituan. Kunana pa yung dito kakabsat, aldaw nga dakos. Ket isu minsan kakabsat no adda dagidihan tayo nga mapakpakadaan. Gapo ta o agkurang di panunot tayo iti sasaw iti Apo. Minsan mapagtagtagumpayan na tayo di inadal tayo idi na minsan nga isu iti agturturay iti biyag tayo. Isu kakabsat no adda iti atake ni Satanas hantay nga mapagbalbaligyan. Amen. Or minsan kakabsat adda dagiti persecution nga mangnud tayo, adda dagiti pakay babaan tayo, pakay dadanasan tayo, adda dagiti minsan kakabsat alaon dati kalentugan tayo, minsan hantay madadauran, apay kakabsat, wunta, dijay kunanak ti kakabsat. Haan nga na, adi pa nagrang ay ti kararwa, minsan maanantala, minsan kakabsat, iti mas mananaig dijay, hanga di kararwa, udikit di dijay, isungarod nga dita ti panggap iti Diyos kakabsat. Tapno itinaldaw-aldaw nga panakidangadang kayo, anyaman nga dumteng kanya kay kakabsat, mangod tayo man dayta, mariknatay man dayta kakabsat, mabasa tayo man, maimatangan tayo man, uno mapadasan tayo man kakabsat. Iti personal tayo, unod iti pamilya tayo kakabsat, iti lawlaw tayo, uno kakabsat, iti nagtatanmaan tayo, kas namati, kunana to'y makatakder tayo, han tayo nga ma-overtake kakabsat, han na tayo nga mapagbaligyan, iti derep tayo man nga bukod, dahito lubong kakabsat nga manangalilaw, wunlo kakabsat ni
Dagiti alipores ni Satanas kakabsat nga agtigtig na ikadagiti tao. Isulita ti panggap na gaya. No, apay ko na narampay. Natugger. At talinaod kayo kung mga sitatugger at makakabsat mapagbayagyan kayo. Taadda tayo iti seryoso. Kung matindi kakabsat na amo tayo magkakabsat. Habang paiksi di panahon ni Satanas, ijemot nga lalo nga patindi. Dagiti upudraon na nga estratehiya. Tikno hantay kakabsat maawatan kita. Hantay nga mapakadaan dagiti kakabsat. Nalablabit ka din naman kayo. Dagiti desisyon kayo. Dagiti addang kayo kakabsat. Dagiti plano kayo. Dagiti pag-response kayo. Dagiti pasama. Minsan kakabsat. No, agkurang iti sao iti apo. Agkurang dagiti pigsa tayo. Haanin nga di pagluntagan iti Diyos na masurot kayo. Mudikit di pagayatan kayo. Pagayatanon ti tao. Instruksyonon iti lubong. Haanin nga, instruksyon iti Diyos. Na pagbaligyan na kayo iti tao. Iso kakabsat mo rin ka, tinaysa nga panggit na. At datayo iti nakaro nga labanan. Inaldaw-aldaw kakabsat, agdudumaday ka. Kaya iti ako makatakder kayo. Yan na sa akong kakabsat. Haan nga di kararwa tayo ti agsaper. Wano, maamak. Nubigat di may pangadak tayo. Amen? Ang nga pa'y kakabsat, may isa nga makagapo. Kakabsat, iti pangdup iti Diyos, kanya tayo nga namati, no apay nga kayat na nga mapalagda. Haan nga kakabsat nga para iti bukod tayo nga kararwa. Amen? Lalo kakabsat no magulang tayo. Lalo kakabsat no aday iti pangpamilya tayo. Lalo kakabsat no nabayag kayon iti unag iti iglesia. At dapay ko na iti Diyos kayat na dita nga pangusaran na kanya tayo. Kat kasanonohan tayo nga nalagda. Pagbalin tayo nga takakabsat nga mapagtalkan. Kat amo iti Diyos nga kararwa tayo nga bukod. Hantay pay nga mapagtalkan. Italot nga tayo iti apo. Dagi di ad-adupay nga kararwa. Iso nga iti panggap na no apay nga maparangay kan mapalagda tayo. Tablo ko na iti 2 Timothy chapter 2. Kagamit-gamit tayo kakabsat nga instrumento iti Diyos. Matthew chapter 13, di parabol kakabsat iti mustasa. Mapagkatiwalaan iti Diyos kakabsat kadagi di kararwa nga iyasidid na apay nalagda natangtun. Hang nga alisto nga magaraw, hang nga alisto nga agbaliw, hang nga alisto nga maapektaran dagiti paspasamak, di ko na natin gamit kakabsat nga narangay. Amen? Hang nga di no dagiti pasamak masyado nga emotional haan, no di kakabsat kan kanayon nga nakapindir yan ti paglintagan iti apo. Kaya nakakabsat nga panindigan, uray pa'y kakabsat. Una ni Apostol Pablo nga may sana nga nangikaluntugan ket pinagpapanawan da amin. DJ kakabsat iti karapat dapat nga magamit. Iti Diyos na pagkakatiwalaan. Ket kas di panggap na kakabsat taapay. Anya iti kunana. Adung iti maani ng awanon iti apay. Narasi haang nalagda hangang mapagtanga. Iso nga kakabsat dito iti panggap iti Diyos. Tapno agbalin tayo kakabsat hanlang iti kararwa tayo ngayon talip iti Diyos kanya tayo lalo kayo kakabsat. Digijay kaya't mag iti Diyos nga pangaramatan kanya tayo. Iti unag ti pamilya tayo kasama tayo kakabsat. Kadagiti pangusaran na tayo sa baling nga kararwa. May katalo kakabsat nga panggap pa iti Diyos. Apay nga kaya't nakakabsat. Mun kakabsat tadaytoy amo tayo mo. Adda iti dakkel kan nakaro kakabsat nga paspasungadan tayo. Ket ang kanayon tayo nagdadalin kakabsat. Inya lang iti mabalin nagbaligi dita. Job chapter 15 verse 33. Hang nga dagijay naganos. Haan nga dagijay kakabsat naata nga bunga. Nudikit di dagijay naluuman wenno natangkenan. DJ lang kakabsat iti agbaligi. Tatlo kakabsat dagiti agdama pay ngayon tayo mapaspasarin tata. Hantay pay nga mapagtagtagumpayan. Di lalong kakabsat dagijay nakarakaron to pay ken.
mas matindi kakabsat ng sangsangon tayo. Iso nga dayta kakabsat iti pagdot iti Apo no apay nga kayat na nga maparangay kumanga maparangay, mapalagda, mapatangken kakabsat di kararwa tayo. Tapnon, sumangon tayo di day kakabsat. Dakkel nga rigat ngayon tayong abambangan. Hangasi tayo ti mapagtagong tayo di kakabsat. Babaul ti grasya ken tulong iti Apo. Ti panakabalin ti Espiritu Santo makapag tagumpay ken makapagbalin tayo. Kakabsat din kagayan iti pangit iti Diyos. Kung apay nga kayat na nadidibilang na mati, hanyang talinal kakabsat, hanyang sapat nga namati tayo. Nakimaysa tayon ka ni Kristo, inawat tayon sunan, nabayag tayon nga namati. Nudikat di kakabsat, di mapalagdakin, mapatanggon iti kararwa kayo. Tapno kakabsat, makapagtagumpayan tayo iti inaldaw-aldaw nga, in tayo nga laslas atin. May kadwa kakabsat, hanlang si tayo nga karar iti bukod tayo iti pangusaran iti Dios kanya tayo no di ket di agbalin tayo pay nga kagamit-gamit iti sabsabalin pay nga kararwa ken kakabsat handa tayo nga humarap ken makapagtagumpay kada diyan sangsangon tayo kakabsat nga dakkel kakabsat nga tatta kakabsat anya dagiti pagilasinan nga iti maysa nga namati iti maysa nga kararwa kakabsat ket turmanguran ay day kaman kakabsat iti intay nga alaen sakbay nakakabsat nga iyawat tayo iti kabsat tayo. Kunana dito kakabsat 2 Peter chapter 1. At dagayang kakabsat makita tayo nga pruweba wenno pagilasinan kakabsat iti biag iti maysa nga namati. Kunana dito kakabsat 2 Peter chapter 1 verse 4. Aging gana kakabsat iti sumaganad na talata. Chapter 1 verse 4. Kunana diti kakabsat. Gapo kadagitoy na ites kada tayo dagiti napateg ken dadakkel unay akarakari. Tapno gapo kadakwada agbalin kayo a mayraman iti kina Dios. Analisyan nyo ti panagrupsa nga adda ditoy lubong. Gapo iti dire. Kakabsat, idi inawat tayo ni Apo tayo, ket pudno kakabsat nga nakimaysa tayo. Daytoy di pangrunaan nga kari iti Dios. Di kunanat nga nailisi tayo kakabsat iti panagrupsa nga adda ditoy lubong. Api kakabsat na addaan tayo iti namnama nga may salakan. Amen. Naluktanan kakabsat iti pagarian iti Dios ket naibilang tayo nga an anak iti Apo. Ket kakabsat kalikaguman iti Dios bilang an anak iti Dios daytoy kakabsat di irarang ay kumanga kayat nga kunana ket gapo itoy aramaten nyo met iti amin a kinarag tayo ket iti pamatiyo inayon nyo iti kinasingpet ket iti kinasingpet iti kinasirib ket iti sirib inayon nyo iti panagparbeng ket iti panagparbeng iti anus ket ti anus iti panagbuteng iti Dios. Ket ti panagbuteng iti Dios ti ayat anain kabsatan. Ket ti ayat anain kabsatan ti ayat kadagiti isu amin. Tano addaan kayo kadagitoy abanbanag ken nawadwad. Nawadwad da kada kayo. Aramiden aramiden da kayto asaan a nasadot. Ket agbunga kayo iti pannakaamuken ni Apo tayo a Hesu Kristo. Taday taawanan kuna nakakabsat kabilang kasalungat na taday taawanan kadagitoy abanbanag na bulsukan. Awan kakabsat iti makitkita na spiritually. Makitkita na lain iti adda nga asideg. Analipatan na ti pannakagubur kadagiti kadaanan a basbaso na. Gapo nakakabsat agregta kayo iti addapay, iti panagpatibker, iti pannakaawis, ken pannakapiliyo, tano aramiden nyo dagitoy abanbanag, di kayto maikulbo. Ta iti kastoy, maaddan kayto iti nabaknang unay nga isiserek, iti agnanayon, apagarian ni Apo tayo, ken mangi salakan a Hesu Kristo. Anya day di bagbaga na dito'y kakabsat, nga pagilasinan, kakabsat, daytoy di kunkunana nga bungbunga iti Espiritu Santo. Ket kakabsat
Ayan ti makinunag na pinatao tayo dito kakabsat. Ayan ti kararwa tayo dito. Ugali kan kababalin ni Apo tayo ni Jesus. Dito gayang kakabsat iti. Pagilasinan no pa. Anya di magbagana dito kakabsat. Nga kinasingpet. Panagbutang iti Diyos. Kinaanos panagparbeng. Kakabsat bungbunga dagito iti Espiritu Santo. Ket kunanan ti kakabsat. Haan lang nga addaan kanya tayo, nudiget di ko na nawad-wad da. Nadibger da kakabsat, da ito'y gayam iti katunayan. Kat may sapay ko na nasirib, agbalin tayo nga pudpud no nga nasirib ken nalaing. Di pudpud no nga nasirib ken nalaing kakabsat. Kan kanayon tayo nga kitkitaan di kapakanan iti kararwa tayo. Haan lang kakabsat nga dito'y kapakanan iti physical ken material nga biyag tayo dito lugo. Ket may sapay kakabsat kunanat to'y nga pagilasinan. Habang nga nawadwad dagito'y kakabsat nga bungbunga. Kakabsat kunanat to'y may kaanumanhan tayo nga may tigpong. Itinarangay nga kararwa ken nalagda nga kararwa kakabsat. Anyaman nga mapadasan na pammanot-not. Hanga alis to kakabsat nga may tigpul. Taam muna kakabsat nga dayjay pinati na dayjay rinugyan na kakabsat. Dayjay panakimay-may sana at da iti awaten na nga gungunay. Sungarod nga kunana ti verse 11, ta iti kastoy, maaddaan tayo iti nabak ng unay nga, isisirrek, adda kakabsat iti, namnama na, taapay kakabsat, di kunana ti nga, haan kakabsat nga, nagkurang. Iso nga dito kayong kakabsat iti, pagilasinan, umun-una kakabsat, Di nakinunag na kinatao tayo, iso kakabsat iti, mapalpalagda. Di bungbunga ti Espiritu Santo kakabsat, iso iti may pagbibiyag tayo. May kadua kakabsat, di kunanat tayo nga, han tayo nga, may tibpol. Kahit nang masawat kakabsat, anyaman ti pangilasatan iti Diyos, anyaman kakabsat di pagnaan tayo, haan kakabsat nga dagita iti manglapod kanya tayo. Hanga dagita kakabsat iti mangpasanod kanya tayo, no di kat di dagita kakabsat iti lalo pa'y nga mangpakapet, wano, bangi, durun kanya ti kakabsat nga agpatuloy, ken kakabsat may katalo, di ko na natanga, agbungbunga. Anya ti bungbunga kakabsat, duwa. Digijay, bungbunga kakabsat ti Espiritu Santo, ken kakabsat, bungbunga nga, karakararwa mo iti, imatang iti ako. Nung kakabsat, no awanan ko na dagitoy ko na, dahita kakabsat, didihan nga narangay na kararwa ko na nabulsilkan. Anya di nabulsilkan kakabsat. Iti lang nakatutukan na, digiti lang banbanag dito'y lubong. Iti lang makikita na kakabsat ko na, nalipatan na digijay, pan nakagugur na. Anya di kakabsat, nalipatan na di inaramid, iti Diyos kanya, na nga panang dalos, panang tudsigrasya, panangawat kanya na. Anya manin tes ato pagod na, anya manin iti sangsangun na, dagiti manin kakabsat, banbanag. Nga pagragsakan iti derot na, pakayaywan na kakabsat nga, at dagito'y lubong. Iso dayta kakabsat, digay kung na to, dagita awan na. Han nga narangkal kakabsat nga, kararwa. Kung na napay, nasadot. Ano din nasadot kakabsat? Pabaya, uno, irresponsable. Iti bukod na kararwa kakabsat, awan iti pakpakialam na, kas tamot din kakabsat, iti sabali nga, kararwa. Digi kakabsat, pagilasinan gaya na makita tayo. Iso nga kakabsat, makita tayo kuma, digi kalkalikaguman iti Diyos, nga bilang na mati, digi panagrang ay iti kararwa tayo. Nahaan lang kakabsat nga, agpatinggan nga namati tayo. Mudi kat di kakabsat, mabirukan kuma iti Diyos kanya tayo. Digi irarang ay iti kararwa tayo. Tapnon, habang kakabsat nga magmagna tayo iti, daytoy nga lakbayin tayo, makapagtagumpay tayo, hasta mo iti kakabsat iti sangsangon tayo. Maudi kakabsat, Colossus chapter 2 kuna natoy. Idinto nga rod nga inawat yung ni Kristo Jesus nga Apo, agbyag kayo mentuana. Daytoy kakabsat iti kalkalikaguman iti Diyos. Iti pagilasinan nga pudlo nga, narangay nga kararama kakabsat, iso daytoy. Inot nga may pagbibiyag tayo dayjay, biyag ni Apo tayo ni Jesus. Nakas dayjay, binasa tayo tatay kakabsat iti 2 Peter chapter 1. Colossus 2 verse 6. Idinto nga rod nga inawat yun ni Kristo Jesus nga Apo, agbyag kayo kenkwana.
ama paramot kayo, ken mapadakkel kayo, ken kuana, ket mapalagda kayo, iti pamati. Akasmet iti pannakaisuro, ket mapno kayo, iti panagyaman. Dayta kakabsat, kunana, may paramot, mapadakkel, ket kakabsat, mapalagda, narangay, ken nakatali na kakabsat, nga nakimaysa, iti apo, kanyaman na, mapalasaw kayo. Kabsat, iyawat ko kayo itinusapan na kabsat. Kabsat mo yun ng nasip, di ba yung ikiriti kabsat tayo. Iso nga tunggal may sa kanya kay kakabsat, abot utog ko ma. Amen. Di jigi nadal tayo panagrang ay iti kararwa, irarang ay iti kararwa. Iti kayat iti ako nga min kakabsat makapagtilinag tayo. Iso nga no apay kayat na dapat narang ay iti kararwa. Kayat na kay sawon di narang ay ngamin kakabsat ti kararwa na salunat. Di kararwam. Healthy iti relationship mo kay ni Apo. Amen. Iso nga nung apay kayat iti Apo ko ma, adda tayo kakabsat iti kasdi nga estado, iti spiritual nga panagbiag tayo, ta nakadaldalikado, nakapagpaggad, iti saan nga narangay nga kararwa, iti saan nga nasalunat nga kararwa. Iso nga ulit kakabsat. Yan tangay iti Apo, na minsan nga nangitag iti parabor kanya tayo, parabor dato yan, nga saan nga makaitag iti do, ngamindo iti may kadwa. Kunana iti Hebrew chapter 6 verse 4, nalawagan tayo lang kakabsat iti na minsan. So hanga mapasamak kanya tayo, numalpas nga batan tayo kakabsat, dati nga kapten ikutan tayo nga pan nakaisalakan, awan ti may kadwa nga pan nakalawagan. Iso nga dati kumatipan panunutan tayo nga, yatangay may sa dato yan. Iti papagnakin ilalasat tayo nga rod, iti biyag tayo ni Kristo kakabsat, agot utog tayo. Naan niya iti plastar, naan niya ti kasasaat ti kararwa tayo, iti inaldaw-aldaw. Kunaktat tayo, di ginarang ay nga kararwa, no nasalunat iti kararwa tayo, pakas idinadal tayo din na minsan, no nasalunat ka, di ba, di iti igogol, kakabsat iti tao tata, gaputa, agkaraiwaran, iti saan tayo nga ammon, nga infected gayang kakabsat, iti COVID. So, anya iti masapul nga aramidan tayo, dapat healthy tayo nga kanayon. Tano healthy ka, oray makaabay ka, iti adda iti kuana infection na, adda iti virus na, narigat ka nga matablan. Spiritually kasi di kakabsat. So, haang nga rason ken awantik kakayahan, di giderret tilasag tayo, nga perdi di girarang ay ti kararwa ti kakabsat, do nasalun at ti kararwa. Nasalun at ti kararwa may isapay kakabsat, datoy di jikwa, saan tayo nga makait iti anyaman nga abot, kadiji derret iti lasag tayo. Narangay nga kararwa, dati kakabsat, di iti mas agturturay kanya tayo niya, di pagayatan iti Diyos, kaslakan Kristo. Kitam ni Kristo kakabsat ko na naglasag iso na nga kasla tao, nga saan kunos nga nagbasol apay, narangay ti kararwa na. Amoy kakabsat, dati iti nakaladladingit, ito unag ti iglesia ko na Apostol Pablo, ulitik man hindi yung bagana. Tauray siya, kaslakpan panunot na, anya nga tamat nga, iti inaldaw-aldaw nga tamat nga daldalya sa atin, anya nakijay, di yung baga ni Apostol Pablo, unag iti iglesia, di kakabsat hangarwar. Nagado ko na iti nakapoy, nagado iti masaksakit, ken nagado iti natay. Kat nakalagladingit kakabsat, data nga pasamak, bigyahaan nga narang ay ti kararwa tayo. Iti physical tayo, patuloy. Gusto nga nabaknang tayo ti siribiti sa uti Diyos, kaya tayo nga i-preach. Amen? Amo tayo kakabsat tinaglaon ti Biblia, takas nang nugan tayo, dati ti may isang armas tayo, dati ti may isa dapat na pagrangayan tayo, di ado iti amo tayo ti sa uti Apo. Wan gusto kakabsat, ngayon di nga tapan nakabalin iti Diyos, makikita nga tayo gibiyag. Bidi paktan ti sa ludsod. Amo tayo nga isurat, amo tayo nga i-memorya, amo tayo kakabsat nga explain, nakagagagar tayo nga mangi-share. Ngam kakabsat dati di ko na natin 1 Corinthians chapter 4:20 na iti pagarian iti Apo, iti pagarian iti Diyos, iti kankanayon nga bitbitibitan iti Apo, tapno agbalay iti inaldaw-aldaw nga idaldalyasat na, iti biyag na ken Kristo, di sao iti Diyos saan lang nga nabaknang, dapat kakabsat agparang di pan nakabalin iti Diyos iti biyag tayo. Kat mapasamak dayta, into no adda, iti pangilasatan iti Apo kanya tayo. Tangmo yung kakabsat, kadagiti mautpuding aldaw, kadagiti naglablabas ng aldaw, nagadudagiti kakabsat tayo, nga naka-experience, iti panagsagaba. Ngam amo yung kakabsat, siya, iti may isa nga na ibagak, iti may isa nga kabsat, salang mapatunayan, deji plastar, samlang masarming deji plastar, tinakder ti spiritual mo,
Saan nga into no kayang nga i-share ti sa uti apo? Saan nga into no kayang nga ipalawag? Saan nga into no ado iti ammo iti sa uti apo haan? Into no lumasat ka iti negatibo. Into no lumasat ka iti panagsagaba. Kita nyo lang kakabsat iti mulang nga nakas na kaiyarigan tayo. Iti mula kakabsat saan lang nga rumang ay data no sibsibugam lang ti danom. Anya ti aramiden da maibilag. Amen? Kasapulan na ti bilag. Kasapulan na ti jay. Asan light? Di ba kakabsat kas ka timula? Iti irarang ay timula. Tapno agsabong kinabunga, tapno mapakinabangon dayta nga mula kakabsat, ibilag mo. Ngam nasibog ka nga sibog, ore binaldi ti sibsibog mo, ngam hamongot ibilag iti init. Kakabsat, hanga tumagker, hanga lumagda, hanga agbunga, hamo mapakinabangan dayta nga mula. Kakabsat kasta tayo. Iso nga agda dagita pangipagpadasan ken pangipalpalasatan iti apo kanya tayo. Ta itatay nga mas makita no kwa, mas masarming tayo no kakabsat. Iti plastar tayo, itatayo nga masarming no. Nay anak pay gayam nga narang ay ti panaganos. Ngami basbasa tayo ta amo tayo kakabsat nakan-anos tayon. Idi sursurat tayo kadagiti adigit amo tayo nakan-anos tayon. Ngami di adda ti pasamak ijayan nga nakita antay pagam na anos. Amen. Iso nga kakabsat, makitan to lang no adda iti sagaba. Dahil di bagbagak na ibilag na tayo ti apo. Hanga mabalingahan na tayo ibilag. Amen? Kasapulan nga ibilag na tayo ti apo. Awanin kakabsat, iti may isa nga solusyon kas kunak idi na minsan. No kasano tayo nga, no kasano tayo nga makita iti plaster ti kararwa tayo, ken no kasano tayo nga maurnos ti kararwa tayo, no saan nga babain lang ti pangipalasatan kanya tayo ti Diyos nga tuok ken panagsagaba. Awanin kakabsat. Kasla DJ ko kakabsat, DJ adi baybay, nakalawlawa ti baybay, no adda lang iti maibuyat nga ore sang kabasit nga langis. Ore kasano nga ilumlum DJ langis kitang tumpawlat ta. Amen, ore nakadado ti danom ti baybay. Hanga DJ danom kakabsat iti kwa, hanga DJ danom kakabsat iti lumned. Anya adi danom ti lumned, DJ oil nga ore sang kabasit adda di rabaw. Ore kasano nga ilumlum DJ oil, adi di latrabaw DJ langis. Amen. Kastat isusurat tayo Diyos kakabsat. Ore kasano tayo nga liklikan dito. Ore kasano tayo nga panuno tayo agarami tayo sa bali nga paraan kakabsat awanan. Deti lang ti paraan iti Diyos. Nga isumot deta iti paraan nga impakita ni Kristo. Deta mo't iti tugot nga impakita ni Kristo kanya tayo kakabsat. Kastat nga magunod kakabsat si irarang ay iti kararwa tayo. Iso nga pudno di ko natin kakabsat tayo. Agbalin tayo dapat nga nabaknang. Agpaiso Pasyempre doon no ilasat na tayo ti apo, anya nga rudmat kakabsat ti usaran tayo, no hanting nga nabaknang. Ngayon, awang mat serbi di kinabaknang kakabsat, iti sirib tayo, pan nakaawat tayo ti sa uti apo, nga kaya tayo kakabsat nga i-share. Kung awatan tayo nga talaga, iti talaga iti jasipan nakaawat. Nga makamo masarming kakabsat ti plastar mo dyan, hamo amo na narangay ka spiritually, hanggat awan iti tuok, hanggat awan iti sagaba. Iso nga data kakabsat iti purpose iti panagsagaba. Ket data nga panagsagaba kakabsat, tapno rumang ay iti kararwa. Pilyon tayo di bagat Espiritu Santo. Idi ko na ti Roma chapter 8 verse 6. Nga itinakom ti Espiritu ko na agwa birbiro ko na ti biyag. Anya di biyag iti kararwa. Amen. Iso nga lumasat tayo kakabsat kadagita tuok na ita nga ipasaming iti apo, iti plastar iti kararwa tayo, no atid dugbay iti anos tayo, no kaya tayo ban iti makapagtepel, no kaya tayo ban iti makapagpakawan, no kaya tayo ban iti umayat. Diji nga rod kakabsat, ibagbagat Espiritu Santo iti dapat tayo nga pilyen. Hanga diji ka iti darap iti lasag tayo. Amen. Tapno, pagungkod tayo diji biyag, kung kunana, tinakong ti Espiritu kunana, panpanunutan na, agtungpal kunana, agbunga iti biyag, kental na. Diji biyag kakabsat, iso diji irarang ay kakabsat iti kararwa tayo. Kat nakatado kakabsat ti Kristiyano nga failure, intundumtan ti panagsagaba. Amen. Nakatado kakabsat, iti failure nga Kristiyano, apay. Awan mo't kakabsat ti sabali nga mangumsingin mangidadanes kanya tayo no hanga dati kararwa Kunana iti Salmo kakabsat chapter 69 verse 10. Idi nagsangita, ken ginugurak iti kararwak ti panagayuno, iso iti nakaumsyak kunana. So idi pinili na iti nagsagabaan niya kakabsat ti muno nga mangumsikan mangidadadanes kad kanya tayo. Hanga iti lawlaw. Adi istorya kakabsat ni Noe. Idi ipatpatak durda kakabsat ti daong, maibituran da dagiti panakoy uyaw. Hanga DJ lang iti mangidadadanes kanya ti kakabsat nga kangrunaan, umuna-unay DJ darat tayo. Ngayon no kakabsat agtuok ken agidtur tayo, iso ti mangkwa kanya tayo, iso iti mabalbalin, iso iti agikis. Mabalbalin iso na iti kayat na dagturay. Ito nagsangit tayo,
into nuguguran iti Diyos di puso tayo. Isu di ito muna nga mga idadanas kan mangungong si kanya tayo direct tilasag. Isu nga nakadado kakabsat iti failure. Kakabsat, naawat ken naawatan tayon iti isursuro iti Biblia no kasano tayo nga agparang ay ti kararwaken no kasano tayo nga agtalinaed. Iti lang aramiden tayong kakabsat no anya di bagbaga ti Biblia no anya di sursuro na isursuro din tayo. Kanya tayo kakabsat nga nabayag iti apo kakabsat lang namnama kanya tayo. Amen. Adda kakabsat din ang namaan iti apo kanya tayo. Anya kunana iti 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Kakabsat anya ti kunana ti 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Datayo ti talunan iti Dios. Datayo iti balay yun iti apo. No talon garad kakabsat. Habang dapat nga tumagtagal tayo, habang nga palaot tayo kakabsat, iti biyahe tayo nga agturong iti pagayatan ti apo. No talunan. Kasla kan Esther Prising, agmulmula, anya ekspektaren na bunga. Kakabsat kasjay iti kayat iti apo kanya tayo. Diji bunga, nga anya diji baga nga anya diji nga bunga ko na ni Apostol Pablo iti Filipos chapter 4. Adda ko na nakakabsat itoy. Saan nga gapu tatarigagayak ti sagot no dikit tarigagayak ti bunga nga umadu kuma. So iti kayat iti Diyos kakabsat kadata bunga tayo. Ang peso daanos, adda pa nagtupal tayon. Kaya tayong kakabsat ti mamakawan. Amen. Ngam kakabsat, baka bunga dito nga pagbiit lang. Baka bunga pa lang dito nga, at ay pagpatunggaan na. Imbaga nakakabsat ito'y, tari gagayak iti bunga nga umadu kuma. Iso di magbaga nakakabsat iti Galatia, long suffering. Kaapay kakabsat adidog. Iti isusurot iti ni Kristo kakabsat. Ingga na patay. Anya ti kakambal tayo, adirigat ken tuok. Adi dakkel kakabsat nga anos, adi atidog nga anos, Matthew chapter 24 verse 13. Isu nga kakabsat, deta iti sapsapulen iti apo kanya tayo, kas datayo ket talunan iti apo. Adi bunga nga umadu kuma kanya tayo. Amen? Ken anya pay datayo ti balayen iti Dios kunana ijay. No balayen kakabsat iti apo inted na amin nga materyalesen. Awan iti may baling nga mairason tayo pay iti apo. Tapno, haan tayo nga mabangon, di kayat iti apo. Nga anya di jay, di spiritual nga panagbiag tayo nga agrumang ay tayo kuma. Hang agkurkurang iti Diyos kakabsat. Uray la ata inaldaw-aldaw nga salon at tayon. Damdama kasla, maditi bagbagi tayo ng damdama man na yun, makapangpangan tayo, makainin na tayo, maisubliman di jay salon at tayon. Amen. Anya pay may sapay kakabsat, nagdakalan nga tulong na data protection at inaldaw-aldaw. Kitang kakabsat na awang ka iti Diyos, kas di nangyari, kada di anak ni Brother Lico. Kakabsat, di masarming tayo kumano kasano ti kaamak. Di awan tayo ti poder iti apo. Iso nga dati kakabsat isursuro na ni Apostol Pablo iti 1 Corinthians chapter 3. Assignment dati ti tumunggal Kristiyano. Nga bilang talunan agsapsapol ti Diyos iti bunga. Ket bilang balayen, iti Diyos, ekspektaren ka namaon na nga maibang bangon tayo ti spiritual. Ngam kas nang nagtay-tatay, anya iti mas nga maibang bangon. Dapat DJ iti marugpo kakabsat, iti bangon tayo na spiritual. Ta iti apo hang agkurang kanya tayo, pagdating iti spiritual nga materyales, tapno awan kakabsat iti mairason tayo iti apo. Kakabsat no panunutan tayo, nagdakkalan, iti sagot iti Diyos kanya tayo, manipod iti damo, nga inawat tayo iti apo, agpahanggang kakabsat. Nakadakdak ka lang ti paboriti apo kanya tayo. Uray minsan dagita parparikot tayo. Minsan kaslahaan tayo nga ekspektare nga maisabat iti tulong iti Dios. Amen. Dagita kakabsat ket paraan iti apo. Tapno di kayat na nga rumang ay anak ko ikwam. Agum dawayan ti tangitid ko nga parabor kanyang tapno rumang ay takarawam. Tapno kakabsat saan nga makapaggundaway iti basol ta. Di basol kakabsat. Dijay kunak idi kakabsat. Iso iti mangreba, kada tabang bangunan tayo nga na espirituan tayo nga panagbiag. Kat amoy kakabsat no marba, deta nga pamati tayo. Imbaga na dyan ti 1 Timothy, dyan nabasa tayo idi na minsan kakabsat. No marba deta nga pamati kakabsat, may salang ti chance. No marba atan, no marugpo atan, awanen. Iti pangsukat pa'y iti apo, nalpasin dyan inyawat na nga Kristo. Nga iso iti kang runaan ken umuna nga material, nga kapital nga inted na kanya tayon. Iso nga day kakabsat iti ang kanay nga panpanunutan. Amin nga pabor inyawat iti apo kanya tayon. Amoy kakabsat iti lang panpanunutan tayon. Dati ibang bangon tayo nga physical nga panagbiag. Anya ti kunana iti 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Adi kalapaw tayo kadati nga biag.
taan mo mi ano iti na indagaan nga balay, ti kalapaw tayo, madadael to. Amen? Deta kakabsat nga pangipanantay ti panawon ken oras tayo, kunanad ti madadael to. Dati na indagan nga kalapaw. Dati pangipanan, iti nakatado nga Kristiyano, iti oras na. Nakalpasan ko naktatay kakabsat. Kalpasan ko naktatay kakabsat nga nagikalay sa kini Apo. Namnamaon iti Apo nga isuna ko maiti kang kanayon ti nga kakapuyog. Babaon ti panagbasbasa ken babaon ti panagkarkararag. Numaan mo ti kakabsat tanagadon ti nagsusublin iti lubong manin. Nababtais lang awanen, nagsubli man ti lubongen. Amen? Kat kunana kakabsat, deji mat nga sinublian tayo anya ti kunana, deji nga kalapaw kunana nga naindagaan, madadaol to. Kat dati tinamnama kakabsat nga kayat iti Diyos nga ited kanya tay tata. Tapno dati kakabsat, iti igol ko matitumunggal na sa kanya tayo. Yan tangay dagita. Nga kalapaw nga naindagaan, madadaol to. Nga isumat lang tinangit ipanan ken nang ibubuhusan tayo ti panawon ken oras. At damay sa nga balay tayo nga aggapo iti Diyos. Anya deji kakabsat, deji balay iti Apo. Nga isuna iti nagari. Kunana, balay nga saan nga inaramid ti imang. Agnanayon kadagiti lang langit. Tatang kakabsat, kasano nga maitakdur data nga balay. At daduwa kakabsat nga klase ti balay. The visible kingdom. Isu kakabsat detoy. Bagi tayo. Nga isu detoy DJ, kwa iti Apo, DJ templo iti Diyos. Kin DJ invisible kingdom ko na kumaisu detoy bagi tayo. Pagkatao tayo. Kaya yung visible kingdom iso yung pagarian iti Apo. Tatan kakabsat, kasano nga mapasamak, di maibangon dati nga invisible kingdom. Tatno madanon tayo di visible kingdom. Verse 2, ta iti daytoy agsasaibit tayo. So ladingit manin kakabsat. Amen? Babaan man laengan iti ladingit kentuok no kasano nga maibangon di kalapaw tayo nga agnanayon. Di kalapaw nga mataginayon. Ta iti daytoy agsasaibot tayo ang tartari gagayan tayo iti nasged no maikawis kada tayo ti kalapaw tayo nga agapoy ti langit. So tatno kakabsat maikawis kanya tayo di kalapaw nga di langit anya di kakabsat di pannakan anay ni Kristo. No maikatatno maikawis tayo di di na ibangon tayo nga na espirituan tayo nga biag tatno maikawis tayo kunana dita adi nasged kakabsat nga tarigagay tayo kunana adi pa ladingit kan tuok. Verse 3 kakabsat imbaga naman to yan. Ingana verse 4. Tano kasta idin to nga si kakawus tayo, saan datay nga masarakan nga lamo-lamo. Si kakawus kakabsat dati di inadal tayo di seminar. The dress of righteousness. Dati kakabsat ti berberoken iti Apo kanya tayo. Iso nga dapat narangay ti kararwa. Amen? Maiyusok dapat kanya tayo datoy, maikawus dapat kanya tayo datoy. Kadati ito ti sapulan iti Diyos kanya tayo itong dumatagtay kanya na. Bagyan na salunat na kararwa. Bagyan na ikawus kanya tayo ti pandangan anay ni Kristo. Verse 4, tada tayo nga, dito'y nga kalapaw, agsasaibot tayo nga madagsinan. Apay sumat kakabsat ket, kung anang ti John chapter 16, 20 to following, kasla tayo aglay-labor, nga ina. Ngahan mo amon, ayan na, iti paggapuan ti sakit. Amen? Ako nabadasan kakabsat ng kasi bagbaga dagiti ina kas di bagbagada. Hamo amon anya ti paggapuan iti ut-ut. Hamo amo pay kit din na sinod pwede nga mabasulen. Baka pikit no asidag ti asawang ko makalitlitog malitog mulat ta ti malitog mulat ta biglang ti sakit na ken ut-ut na. Kas din aglabor kas na kanya day kakabsat kas jay di susurot ti kini Apo. Ngam kalpasan nga mayanak yu ubing kunanahan nanto pulos mapanunot dirigat nan nga naglabor. Taapay nakita nan di jay anak na, napunas ka namin pinsan, di jirigat na, kakabsat deti tinamnama nga kayat iti Diyos nga itid kanya tayo. Iti apagbiit nga kanito, kunana iti 1 Corinthians chapter 5, verse 17. Iti nalagan kunana nga sa gabami, iti apagbiit nga kanito kunana. Kakabsat deti di kayat iti Apo nga iturod tayo nga pagnaan. Kakalpasan deti pa naglabor tayo spiritually, kakabsat, baka nasumret tayo pagarian iti Apo mabain tayo to payon nga isret iti saka tayo iti kapintas iti pagarian ti Dios. Kunana nga Roma 8:18 sa baajay nga hantay nga maikari. Awan iti pakaikaryan tayo iti pagarian ti Apo. Hantay ito nga kasla maikari mabain tayo to kakabsat takaddakem palangat golden. Kat iti kakabsat nagrigat ka pa yung agka-gold. Sirsiripon lang yung ti jewelry shop iti gold tatta tayo kakabsat. Kat iti kakabsat haan pag naam lang. So, no pag naam garod, kasla iso ti kababaan pa ikit din nga paset, ti pagarian ti Apo. Dimasan kakabsat, yung makitam iti lawlaw, nga nakapinpintas ti uraylan, nga kunana ti Revelation, awan ti pakaipadisam ti nakapinpintas, mapagarian iti Apo. Kakabsat, dahil tinamnama nga kaya ti Diyos kanya tayo tata. Panunutan tayo kakabsat,
Diji ladingit kang tuok nga nangipagnaan iti Diyos kanya ti kakabsat, apo. Talaga kakabsat, hantay ito mas baalan ti ragsak tayo. Iti maibagata iton, imbaglakit din, na intultuloy ko. Amen? Kakabsat, diji ti panpanunutan tayo. Diji kapintas, iti pagaran ti apo, nga awan ti pakaipadisan na. Angko ammo, no anya dito intero, lubong tinapintas kakabsat. Mabalin siguro na pasyar tayo, nga awang pay ijay, diji pintas. Iti pagaran ti apo. Kakabsat na datuok ken rigat tayo, dahil iti panpanunutan tayo. Sa bagay dato apagkanito lang. Sa bagay dato ikat na iturturid ko, at dati Diyos nga bumadang. Kat tinagmayat kakabsat, dahil ito awidam. Hamon to pulos mariknan, dahil ot ken rigat mo iti daga. Masumurot ken Kristo. No makitam to, iti pagarian iti Diyos. Dahil kakabsat, iti bagbaga na iti 1 Corinthians chapter, 2 Corinthians chapter 5, 1-4. Taadda nga, tada tayo nga adday ti nga kalapaw, agsasalbot tayo nga madagdag sa nanak, paypayso kakabsat Kasla dano we idi, abang kakabsat nga arami da di daong, ala, nagado kakabsat ti mangmangod da. Ngam inturturid da kakabsat, agsasalbot tayo nga madagdag sa nan, aditay tarigagayan ti malabusan. Amoy kakabsat, di pa nagibtur tayo, tapnohan nga maikat di kawus tayo. So data ko na, hantay nga tarigagayan nga malabusan, tapnohan nga maikat di kawus tayo, iturod tayo, dahil pa nagladingit kang tuok. Dahil nga min kakabsat ti kasla, kasla, way iti apo nga mangilupot kanya tayo, dahil dress of righteousness. No dikat makawusan tapno datay tapno daytoy matay maaladagan, gapo iti diagkat iti nangaramid kada tayo nga maipaito isu ti Dios, isu ti langted kada tayo, iti espiritu, iti tanda, iti espiritu. Dati kakabsat, itinamna mga kayat na ipaay iti apo kanya tayo. Tumunggal may sa kanya tayo. Nga, iti inaldaw-aldaw kakabsat, kitantay kuma, naan niya dagiti pagrangayan ti kararwatay, isu kakabsat, iti ikarigatan ti ngatilyen. Ta iti nalagan nga pa nagsagaba ko na iti apag kanito laeng, awatan tayo tumot kakabsat, iti biyag nga ganayon. Kas laglay labor, nahanday ito pulusan kakabsat marik na, iti rigat tayo nga simurot ken ni apo, no makita tayo ton, ken makastrit tayo ton, iti pagarian na. Deta lang kakabsat, iti nai-share mi kakabsat nga sa iti apo, madaydayaw iti apo ita nga malen, ket sapay ta, mangted kanya tayo kakabsat, deto iti kankanayin nga panagutob. Taawan kakabsat, iti agbalin nga bunga, deti nga panagimulmula tayo, no hantay mo't lang nga agin inventory. Amen, kasla negosyo. No hanggang agin inventory, hamo mo nagdakitam. Kastamot lang kanya, ti kakabsat, iko na ti Biblia. Tapno mo't lang makita tayo no anya dagaji area iti biyag tayo nga hantay nga rumangrang ay, agot utog tayo tinaldaw-aldaw kakabsat. Kito no ipasar na tayo iti Diyosen, iti panang pasarming, anya dagaji panagsagaba, dapat kakabsat amo tayo itong tipilyan tayo. Haan nga dagaji, kisi tilasag tayo, no dikit kakabsat, dayjay Espiritu Santo iti apo. Amen, mataydayo kakabsat ti Diyos, agtakder tayo nga rada, agyaman tayo kakabsat iti Diyos kaya ting aramid tayo. Dawatok man kakabsat yan ni Brother Charlie nga iso iti, mangidalan iti closing prayer. Tayo marami. Apo, yaman kami malintag na. Itinalpas man ino. Tawatin niya ang sentapo. Nga si kakadi apo iti mangitin ka naman. At adupay nga anos tapnon kas pa. May tutuloy ni kadi apo. Tayo ito yung panagada ka na ito para sa pagyakan. Si kakadi Lord iti mangitin apo. Kada kami apo iti napiksa nga pamati apo tapon ka sa Lord. Dagiti kadi aramid iti nang daw ang ken dagiti patuloy apo may kami pinagatapan sa dagiti sasa. May muting tingan may apo ken may biyag ni kabayatan kadi apo. Iti kadami. Sika nga rut apo iti kumaadda kadi mangpatid ka iti puso iti gamay sa katakan. Tatlong pastalon dagiti so amin Lord na narugyan mi nga aramid may tuloy mi kumakadi ako gingana iti maudi na pitik iti puso sika Lord iti kami pangikamagan iti amin Lord awanen Lord iti sa bali nga Dios nga kami kumararagan pangisanggiran kadagiti isu amin nga banbanag ako anyaman Lord dagiti isu amin nga dadagsen niya Lord ikamang ni amin sikat tinaindaklan nga Diyos nga rumbeng atin na yung kami pangipanawa. Sikat nga Lord, kumaadda itin tunggal may sa kada kami nga patinayon ako. Ikan na kami kami Lord, iti
Spirit ken piksami tindaw-dawal daw kang runam na kadi Apo. Iti salon ang tapnon kastalog. Han kami kadi Apo, kumapoy han kami kadi Apo. No umatras ako kaday ito'y. In kami isusurot kadagiti banak ako na Panginoon. Tapat yan mi Lord nga isulsuloy mi daytoy nga aramid ni Apo. Patyan mi nga magunodan mi Apo dagiti iso amin nga karkarim. Nga kasukunam Apo itinasantuan nga kasulatan. Nga han na kami baybayan ket han na kami Lord. Petpetan mi Lord dagita nga Apo. Nga karim kada kami. Tapnon kastalon. Iti ka maudyanan nga aldaw ako. Makita mo ito kuma. When mo makipagyan kami ito kuma. Ken ka. Itinadayag unay na kapatay. Apo itingkang paragsisina tata. Apo dawatin mo kadikan ka Lord. Sika kadi iti manggabay, mangbendisyon iti. Intunggal may sa apo kadagiti kabatsat nga lima ay tuan. Sano ka sano Lord iti salunat the Lord nga dimanon dito yung palay ako. Kasta ko mamit ako. Iti salunat da nga dumanon ako. Kadagiti pagkain. Ket Apo, dagiti kumaapo. Panakabalin, dagiti kumaapo. Pambendisyon mo, iti awit. Kumaapo. Iti intanggal. May saka na kami Apo. Iti kami panagsisira. Ket Apo, sapay kumaapo. Tarabayan iti intanggal. May saka na kami Apo. Ket agtultuloy kumaapo, iti anek, iti galmay sa kada kami Apo, iti kami panagagal kadagiti saso. Alawen Lord, isubli mo na kan dagiti suanin na gloria ket pamadayaw, takupang anin dagito itinagan ni Kristo Jesus na Apo. Amen. Yang. Kamu password mo kita dito. Amok. Pag pwede na.